Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireninso abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachiwiri pa 21 November chaka cha 2023. Pa 21 November mayi wathu ali Eklezia timalemekeza kuperekedwa kwa amayi athu Maria, kuperekedwa ku kachisi. Mbiri imatero kuti amayi Maria ali mwana, makolo awo Joakimu komanso Ana anatengera ku nyumba ya Mulungu monga chinali chikhalidwe cha makolo abwino, makolo amene amadziwa kupembedza Mulungu kutengera ana awo ku kachisi. Anatenga amayi Maria ndi kukapereka m'nyumba ya Mulungu kuti azimtumikira Mulungu kumeneko usana ndi usiku. Zoonadi chonona chifumira ku dzira. Amayi Maria chifukwa cha chikhalidwe cha makolo awo, zinamkomera Mulungu kuwasankha kuti akhale mayi wa Mbuye wathu. Chaka ichi chikungotikumbutsa ife makolo, ife adindo, tili ndi udindo owatengera ana athu pamaso pa Mulungu, akule mwa Mulungu, azimpembedza Mulungu, azimkonda Mulungu, azimtumikira Mulungu. Mawu athu a tsiku la lero amene tikuwatenga mu Lachiwiri la mulungu wa 33 pa chaka, tikupitiriza kusinkha buku la Amakabeyo. Mawu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Amakabeyo, mutu wa 6, ndime ya 18 kulekeza 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Jacqueline Sheila Mpanyula kuchokera ku Banja Loyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Po Salimo yathu tsiku la lero ndi Salimo namba 3. Inu Chauta, dzambatukani, mundipulumutse, Inu Mulungu wanga. Adzambatuke akhale mbali yathu. Ali kale mbali yathu. Inu ndi ine timuzindikire kuti Mulungu akufunanji m'moyo mwathu. Ndipo mawu a mu Mthenga Wabwino a tsiku la lero tiwatenga kuchokera mu Mthenga wa Luka, mutu wa 19, ndime ya 1 kulekeza 10. Timva nkhani ya Zakeyo. Akutiphunzitsa chani Zakeyo? Amene akutiwerengera mau a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mau ndi Rev Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Amakabeyo. Eleazara anali munthu mmodzi mwa aphunzitsi a Malamulo, munthu wokalamba zedi, munthu wotchuka kwambiri. Adamkanula kukamwa kuti amdyetse nyama ya nkhumba. Koma iye adasankhula kufa mwaulemu, osati kukhala ndi moyo wamanyazi. Motero adailavula nyamayo, napita yekha ku malo ozunzira anthu. Adaonetsa m'mene anthu olimba mtima ayenera kuchitira. Kukana kudya zosaloledwa kopambana kupulumutsa moyo wawo. Akapitawo woyang'anira zakudya za nsembe yonyansazo, amene kale ankayanjana ndi Eleazara, adamtengera paseri namuuza kuti abwere nayo nyama yake yololedwa, ndipo pakudya imeneyo achite ngati akudya nyama yosaloledwa ija, monga momwe mfumu idalamulira. Adamuuza zimenezo kuti pakutero asaphedwe, koma apulumuke chifukwa cha chibwenzi chawo chakale. Koma iye adatsimikiza kutsata njira yaulemu, poona kuti anali munthu wa zaka zambiri ndi waukalamba wolemekezeka ndi wa imvi zake. wa ntchito zokoma zokhazokha kuyambira pa ubwana wake, ndi wosunga malamulo oyera a Mulungu. Tsono adayankha msanga kuti, Iyai, mundiphe basi. Ndipo adalonjeza kuti, Ife anthu a zaka zochuluka sitingathe kunyenga ena. Nkosayenera kuti anyamata ambiri aziganiza kuti Eleazara, munthu wa zaka 90, adapatuka ndi kutsata chipembedzo chachilendo. Chifukwa cha kunyenga kwanga, kuti nditalikitseko kamoyo kanditsaliraka, ndidzachititsa manyazi ukalamba wanga, ndipo achinyamata ambiri ndidzawasokoneza. Inetu ngakhale ndipulumuke tsopano ku mazunzo a anthu, sindingalewe manja a Wamphamvuzonse, ngakhale ndikhale ndi moyo kapena ndife. N'chifukwa chake tsopano ndikusiyana nawo moyo uno ndi mtima wolimba. Ndidzakhala nkhalamba yaulemu, ndipo ndidzasiyira achinyamata chitsanzo cha imfa yaulemu, yoifuna ndi yoivomereza ndekha, chifukwa cha malamulo a anthu oyera ndi olemekezeka. Atanena mawu amenewa, adapita yekha kumalo ozunzira anthu. Anthu amene adamchitira chifundo poyamba aja adasanduka adani ake, chifukwa iwowo anaganiza kuti mawu akewo anali opusa. Ali pafupi kufa ndi mazunzowo, iye adadzuma nati, Ambuye, nzeru zoyenera aona poyera pano kuti ine ndikhale ndikanatha kupulumuka ku imfa ndi kupirirabe zowawa m'thupi mwanga pondimenya ndi zikoti, ndipo ndikuzipirira ndi chimwemwe mumtima mwanga chifukwa cha kuopa Ambuyewo. Munthuyo adafa motero, ndipo pakufapo adapereka chitsanzo, osati kwa achinyamata okha, komanso kwa anthu a mtundu wake. Adawapatsa chitsanzo cha kulimba mtima ndi cha makhalidwe abwino. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawiyo Yesu adalowa mu Yeriko, ulendo wake obzola mzindawo. Kudafika munthu wina dzina lake Zakeyo. Iyeyu anali mkulu wokhometsa msonkho, ndipo anali wolemera. Ankafunitsitsa kuona Yesu kuti ngotani. Koma pakuti Zakeyoyo anali wamfupi, adalephera kumuona, chifukwa cha kuchuluka kwa anthu. Tsono adamthamangira kutsogolo nakakwera mkuyu kuti amuone, chifukwa ankayenera kudzera pamenepo. Ndiye pamene Yesu adafika pamalopo, adayang'ana m'mwamba namuuza kuti, Zakeyo, fulumira tsika, chifukwa lero ndikuyenera kukakhala nawo kunyumba kwako. Pompo Zakeyo adafulumira natsika, kenaka nkumulandira Yesu mokondwa kwambiri. Poona zimenezi, anthu onse adayamba kung'ung'udza. Adati, Wakhala kunyumba kwa munthu wochimwa. Koma Zakeyo adaimirira, nauza Ambuye kuti, Ambuye, ndithudi ndidzapereka hafu la chuma changa kwa amphawi, ndipo ngati ndidalandira kanthu kwa munthu aliyense monyenga, ndidzamubwezera kanayi. Apo Yesu adamuuza kuti, Chipulumutso chafika m'banja lino lero, popeza kuti ameneyunso ndi mwana wa Abrahamu. Pajatu Mwana wa Munthu adabwera kudzafunafuna ndi kupulumutsa amene adatayika. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Zakeyo, fulumira tsika, chifukwa lero ndikuyenera kukadya kunyumba kwako. Ambuye Yesu akanali ku Yeriko. Tikumbukire dzulo timakamba nkhani ya the blind beggar, munthu wakhungu koma wopemphapempha, amene phunziro lathu tinakamba kuti adadziyika malo oyenerera kuti Ambuye adutsa apa. Ndipo timanena kuti ngati tifuna madalitso a Mulungu timayenera tidziike malo oyenerera. Lero nkhani yakudziika pa malo oyenerera tikuimvanso nkhani ya Zakeyo. Zakeyo anali munthu wolemera, anali munthu wa chuma chake, koma anali wamfupi. Zacchaeus was a rich man. He was a very powerful man, but he was short in stature. Ndi phunziro la mphamvu, ndi mawu amphamvu. Tikunena kuti nkhani ya Zakeyo ikutipatsa maphunziro ambirimbiri m'moyo mwathu. Phunziro loyamba laonena kuti chifundo cha Mulungu chilibe malire, chimafikira munthu wina aliyense, chimafikira munthu nthawi ina iliyonse. Chachikulu, ndikhale wokonzeka kuchilandira chifundo cha Mulungucho. Madalitso a Mulungu amafikira anthu onse, ndikhale wokonzeka kuwalandira madalitso a Mulungu. Tatiye tiyang'ane maphunziro asanu awa. Poyambirira, Zakeyo adapezeka malo oyenerera. Ambuye adutsa apa, ine ndikhale apa, ndikwere mu mtengo. Anadziwa vuto lake ndipo anadziwa kopita nalo, anadziwa chochitapo ndi vuto lake. Ambiri timadziwa mavuto athu, ambiri tikudziwa mavuto athu. The only difference with Zacchaeus nzonena kuti sitimachitapo kanthu. Ine ndifuna, ine ndine chidakwa, basi nkuthera pompo. Ine ndinokwiyakwiya, basi nkuthera pompo. Ine amwene ndimafika mochedwa pakhomo, basi nkuthera pompo. Tikadziwa vuto lathu, we should start seeking solutions kuti ndithane nalo bwanji vuto limene lili. Ndi zimene akutionetsa Zakeyo choyambirira. Chachiwiri, monga ndanenera, anali munthu wachuma chake, koma chilipo china chake amachimva kusowekera m'moyo mwake. He was rich but short in stature. Uthenga upite kwa achinyamata, uthenga upite kwa onse amene akadaona kuti afuna apange zambiri m'moyo. Tisiye kusirira, chifukwa munthu wina aliyense amakhala ndi ka but m'moyo mwake. Osasirira munthu musanadziwe mbiri yake. Musasirire a Father Damaseke musanadziwe mbiri yawo. Musasirire auje musanadziwe mbiri yawo. Musasirire anthu amene akuchita bwino musanadziwe mbiri yawo. Alipo ena adapeza chuma njira yabwino, tithokoze Mulungu, koma ngakhale ali nacho chumacho akusowa kenakake kuti achite nacho. Komanso alipo ena adapeza chuma njira zosakhala bwino. Musangoona pamene ali akuyendera zimagalimoto zodula, anthu amapatsa maulemu, ndotamika, sasowa. Aa, know people's history before you admire them. Zakeus anali ndi chuma but anali wamfupi. Ndi uja Namani anali mkulu wa asilikali ankhondo, koma anali ndi vuto lakhate. Ndi aja ma Greeks amene anali kuganiza mwakuya, ndi aja ma Greeks amene anatiphunzitsa kuti boma limayenda motani, koma mukaona kuti amazuza ana a Mulungu. Petro ndi uja Ambuye anamuwuza kuti ndiwe mtsogoleri wa mpingo, koma anali ndi vuto lakupyapya mtima. Don't admire people before you know their history. Abale ndi alongo, ndanena kuti tili ndi maphunziro asanu kankhani ya Zakeyo, ndipo phunziro lathu lachitatu ndonena kuti mumuone Zakeyoyo anali ndi khumbokhumbo, anali ndi kufuna atakumana ndi Yesu, ndipo anachitako mbali yake. The moment anachitako mbali yake, Ambuye Yesu akupanga the rest. The point is, when we try to meet Jesus, the Lord comes to us three quarters. Ife tikayenda ndime imodzi kuti tikumane ndi Ambuye Yesu, Ambuye amayenda ndime zitatu kuti akumane nafe. Zakeyo akukwera mtengo, ndifuna ndikumane ndi Yesu. Chokhacho yongokwera mu mtengo, sanayankhule nkomwe, ndi Yesu amene akuyankhula: "Zakeyo, fulumira, tsika, lero ndikadya ku nyumba kwake." Akunyamuka limodzi, akupita ku nyumba kwake. Ino ndine tikakhala ndi mtima woti tifuna tizikumana ndi Ambuye Yesu, ngakhale titakhala ndi zofoka zotani, ngakhale titakhala ndi kudwala kotani, ngakhale titakhala ndi machimo otani, desire yokhayo yoti Ambuye ndifuna ndizikhala nanu, Ambuye ndifuna ndiziyenda nanu, Ambuye ndifuna muzinditsogolera, amabwera kwa ife. Just do the little you can, Jesus will do the rest. Ambuye ndifuna business yanga iziyenda, Ambuye ayinyamula business ija, apanga the rest. Ambuye ndifuna unsembe wanga uziyenda, Ambuye aunyamula unsembe uja, He will do the rest. Just do your part, Jesus will do the rest. We must take an initiative to meet the Lord. Osati ine aye, zioneka zokha. Aa, pangani mbali yanu. Chachitatu chimene timafuna tiphunzire ndi kukumbutsana pa moyo wa Zakeyo nchonena kuti you must do something you've never done before to change your status quo. Mupange chinthu chimene simunapangepo nkale lonse ngati mukufuna kuti moyo wanu usinthe. Tikamuyang'ana Zakeyo, goal yake yayikulu kunali kufuna kukumana ndi Yesu, ndipo kuti goal imeneyo itheke anapanga zinthu zimene mmoyo wake wonse anali asanapangepo. Abwana, kukakwera mu mtengo. Abwana, anthu nkumati, "Ah, chikuchitika ndi chani? Angaza apenga? What is happening?" Zakeyo sakulabada, akuyiwala zonse, akupanga zinthu zimene sanapangepo, akukakwera mu mtengo, akudikirira pamene paja. Do something you've never done before to change your status quo. to reach your goal. Pray like you never done before. Study like you've never done before. Work a little harder than you've never done before. Zacchaeus went to Jesus in an abnormal way. He climbed a tree. He didn't care what others would say. Ambiri timachedwa nkulabada kuti ena azinena kuti chani, mpaka azitiseka kuti tamba kuoda bonya. As long as kuoda bonya kusinthe moyo wanu, as long as kukhalira ntchalichi misa ikatha kusinthe moyo wanu, as long as kupemphera limodzi ngati banja kusinthe moyo wanu, as long as kudyera limodzi ndi akazi anu ndi amuna anu ndi ana anu kusinthe moyo wanu, do it. Don't care what they say. Ambiri timatekeseka nkuti iwo akuti chani, m'malo monena kuti ine ndi Mulungu wanga tikupanga chani. Phunziro lachinayi ku nkhani ya Zakeyo imene akutionetsa: atangokumana naye Yesu, Yesu nkukafika ku nyumba kwake, Zakeyo yekha akufuula, "Ambuye, ngati ana alipo amene ndinambera, ndikambwezera kanayi." What's the point there? Meeting Christ entails changing for better. Amene wakumana ndi Yesu amasintha njira. Anzeru akummawa anawuza kuti musadzerenso njira iyi chifukwa Herode afuna akaononge mwana. Wakumana ndi Yesu amasintha njira. Zakeyu adasintha. You can't say you've met Christ and remain the same. Sindinganene kuti ndidakumana naye Yesu, machitidwe anga azinthu ali omweomwewo, matukwanidwe anga ali omweomwewo, mamanidwe anga ali omweomwewo, mazunzidwe anzanga ali omweomwewo. Okumana ndi Yesu amasintha njira. We can't claim to be gods, yet we cling to our old way of doing things. Zacchaeus changed and he became concerned with the plight of others, especially the poor. Abale ndi alongo, true repentance and gratitude is a changed behavior. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti polingalira za moyo wa Zakeyo, poyamba tikhale malo oyenerera kuti tikumane ndi Ambuye, tikonzekere kulandira madalitso. Chachiwiri, tikhudzike ndi mavuto anzathu, tisinthe machitidwe athu. Chachitatu, tichite zinthu zimene sitinachitepo. Ambuye tithandizeni tsiku la lero, titakhala inspired ndi moyo wa Zakeyo, tichite chifuniro chanu chokha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.